Shraddhaban dayok dayika, ejo sale ekkena mo jibonandoi, mane egottore ekkan mo jibonanor sombonde 40, 41 bojoror history ekkena jani, oneke hobor no po mo jinghanigan. Emon ekkan jinghani mor, ecche hobatte jembe mo life-or mane ekkan story. Ei pijedi dego tumi, iben olode Christian Hospital Serkon, Lunglei sidu Christian Hospital Serkon ekkan private hospital, Christian missionary gune salan. Ei hospital-an doi aro mor jinghanir ekkan link olode, joreye agede olode. Around 1982 Ingrejit ba 83 Ingrejit, 82 ba 83 Ingrejit, 1982 ba 83 somoyot ei hospital-anot enei mo uguredi dangor bebo onar poredi mama dagi ei hospital-anot ecchon babo dagi. Mama family planning lobattei operation gocche gidi ibot. Po no odagar ma. Mo uguredi bebo onar poredi. Family planning lobatte sokke dinot, sini 1982 ba 83 somoyot Serkonot ekko manuj jei pacche mane biret ekkan dangor hoda. Baluk dur durot jei dedok Serkon hospitalot jei pacche mane sokke dino somoyot. Especially sokkene jum goriye, bui goriye manuj bej elak, lega pora janiye manuj onek hom elak se somoyot. Ei se somoyot baba dagi mama dagi Serkon hospitalot ecchonde family planning lobatte, haron mo uguredi already serbo bebon oyon, te family planning lobatte. Mama operation gocchegi family planning loyon tara. Hintu hobor no pang ago jonomor hi ekkan punyo elo. Mama po no obattei family planning loyede operation goranar porediyo aro mui jonmo grohon gocchonge. Hobor no pang hoito ei dol songsaran debattei, ei dhoronor manuj dayok dayika debattei, tomar amar ekkan milon obattei, sombhoboto mor ekkan ago jonomor hi je ekkan punyo, jena je punyoganore, je punyo pholanore doctor-une sokke dinot, iben private hospital, bej dol hospital, Lunglei idu yo ejo song je begottun nam gora edokke hospitalan. Se doctor-une pocchono, specialist-une pocchono, mo jonmo onagan prithibit senare bondo guri no paron. Hobor no pang ago jonomor ekkan hi punyo elo mor, je ei dhoronor hoito bhante une oi, poran bola mongolotte mo jinghaniganore ekkore dali dedicate guribatte Buddho Dhormo Songho nange. Te siyani otte otte olo jinghanigen, sigonottun dhuri hi ekkan chetona elo bhante obatte ei dhoronor ekkan. Siyen mo adamot jeinei jei, Denosora adamot jeinei jei, amare more jara langda bangdattun dhuri dekkon sigonottun dhuri, tumi siyen bijor guri paribagoi. Hi dhoronor ekkan hiyongoi, dhormo loi, sil palana, adorso palana loi ei dhoronor ekkan jorito elo. Jar phole mo jinghaniyanot honobar manye more ejo song biri hade no degon, jodda hade no degon, mod hade no degon, suguri hade no degon, daba hade no degon. Ekko bile manjottun bile 1 tenga pagara guri heide oide, dibe bile chocolate pagara guri heide oide, ekko bile goyem bile manjottun sur guri heide oide ba nomakke heyede. Ei dhoronor ekkan sigon sagon report-o pojjonto mo jinghaniyanot nei. Sigonottun dhurinei ei dhoronor ekkan hiyongoi, sil palana, kormo pholor proti enne ekkan sroddha elo. Senottei mui mone gorong Bhogoban Buddhor hoda onusareyo manob jinghani onek durlob, onek punyo phole jonma ekko manussore. Aro specially mo jinghanigan, jot ba my family planning lonar poreyo ba po no obatte operation goranar poreyo mui je jonmo dharon gocchong, senotte mui mone gorong onek punyo phole jonmo oye. Te ei jinghaniyanot senotte indi undi bana bana sigon ekkan sadharon jinghani no hadinei. Iben ekkan dangor jinghani, puran bola mongolotte, nijor mongolotte hadana dorkar, mui mone gorong. Senotte onek manuj agon songsarot jonmo on, nijoro balet nei, poreyero balet nei, edokke jinghani, pabo jinghani, bojong jinghani hade sandoi. Aro ek babotte manuj agonde bana nijotte, nijotte, nijotte gurinei guri jinghani hade jan. Aro ek babotte manuj agonde mui ba hi nijotte ba hi nijo itto sohudummo, nijo poribaro manucchunotte jinghani hadan. Hintu mohan manuj agonde, onek dangor punyoban manuj agonde je nijotte do ageyo age, nijor mukti podotte, onek onek poran bolar mongolotte, ogonito poran bolar sugotte hade jandoi. Senotte at least se dangor mohapurush bor bor iyeguno dokke no oleyo, tarar ekka ekka ailek adebatte, tarar lek adebatte, at least nijor mongolotte, poran bolar mongolotteyo jittur pare, jinghaniyan mui hadebar sang. Senotte mo initiative ei Brahmacharya pobitro jinghaniyan lonar poreyo je hono ekkan initiative lo obo, siyen poran bola mongolotte odo, Buddho dhormotte odo, manyor sugotte odo, iben mor sob somoi thebo. Mor ekkan ekkan nijej ekko ekko roktor pudo jinghanir ayugan jittur age, jide nijor hoda loi, nijor gyan loi, nijor ham boi jodi ekko poran bolaro jodi mongol otte oi, Buddho dhormo songhor sasonotte jodi gom otte oi, sen olode mo jinghanigan, jatte mui seyette mo jinghanigan dedicate gocchong. Hoito oi pare, mui jedokkani ham gorongor, guribette sang ba gorongor, oneke manye onek somoyot hoyekjone bujiyo no paron, sedokke oi pare. Karon munichoror vision, munichoror ekkan gyanor tartommo ole tarar hamanir moddheyo tartommo oi. Jigune ekkena padol ektal vision, visionary bola manye jokke ham guribek, sigon vision bola manuchchune, padol mane buddhi bola manuchchune gome no bujon. Edokke munichor je jettoman dristi ba babi pare gyanor buji, tar se totoi gobin ham. Ekkan example dibatte sang mui. Jemon ittun ekko muro degede barokai. Ei ama hiyongo uguredi ui mono pidit sot ekko tower age. Sindi jodi gome ringi sele se mobile-o tower bo dege, sok por manye degede. Jara sokkun gur, jara sokkun settoman powerful nei, se barokai tower bo ittun no degon. Mui sene se jodi ekko barokai tower bo degong, uyo dege gurinei. Se poredi jodi ekka sogo power hom, dristi hom manuj ene hoide, hudu barokai tower tower hissu sin no pai, noyo dege. Ajole te gal madette obode hole, sok por manuchchore hole no oide noi. Thik siyanye. Ekko manuj tar joto vision, tar gyan, buddhi, sinte dhara joto gobin obo, te se onujare jokke ham gora dhoribo ba ekkan huo dhoribo, jara sittun toledi manuj sokkun ekka settoman por noi, tarar dristi ekka iye age, siune tara buji no paron hi gotto sai ede, hi anye gorer, siyen hi, hi anye gurinei. Te sendoi, te no degette sendoi, buji no parette sendoi bile gyane buddhiye buji parde manuchchore bul, pulu pala gorer ei sei hole no oide noi. Jedokke gurinei sok por manuccho te tower bo dege ittun durot mono pidit. Sokkun jigunor ekka por noi, power hom, tara no degon. Se sok por noi de sibe sok por bore bul dhorile, sen bile bul olo hodagan, senne noi do. Thik senne munichoro jinghani do gyanor tartommo onar karone tarar hoda batta, dristi bhongi, tarar mane hamor moddhe tartommo tai. Sob somoi mane ekka padol gyanor ba ekka vision settoman hom degon. Se dhoronor manuchchune te buji no paron, gyani manuchchunor mane ham tam iyegani ejono. Hoito oi pare sedokke onek somoyot, bhante hi gorer, hedokke te iben hitte ei dhoronor guri. Sen bilinei bul ham gorette bile edokke sen honodin noi. Senotte je hono ekkan ham initiative mo leadership under-e lo obo, sen poran bola mongolotte odo, Buddho sasonor mongolotte odo, bek poran bola sugotte odo. Haron manyo jinghani, prottek manob jinghani do durlobo durlob. Mo jinghaniyan aro bej durlob, aro bej punyo phole oyong mui mone gorong. Haron doctor-o sidu hospital-ot ekdom specialist-o sidu jene, specialist-o sidu jene jei family planning lobatte operation goranar poreyo je mor ejana songsarot. Jatte iben sadharon ekkan nogonyo sigon sagon ham boi bana mo mongolotte, mo poribaror mongolotte bana ei dhoronor te hadebar no sang mui. Bek poran bola mongolotte mui hadebar sang, senotte ejo. Sroddhaban dayok dayika, bekkune ujei ejo, mo hiye hodar darai mui kamona gorong, emon ekkan ham no odo, jen omongol senne ham no odo, mongol oye ham obo, mui mone gorong. Jara jara e jabot more mo mission-ani, mo brahmacharya jinghaniyan support goro, je jedok guri pare, toma sidu mor ek ek rokte rokte are are heje heje kritoggota, ektal grateful mui toma sidu. Aro mor ei je ekko ole je sil palangor, somadhi progga Buddhor sikkeyan palangor, ei punyor phole tomar jonom jonom suk ok, porom suk nirban lab ok, mor moitri aro sadhubad bekkunore patturu turu.